Khrihfabu nih kan herh bakmi a pakhatnak cu church master plan ti si i cucu kan hnulei ah khan ka rak chim cang. Khrihfabu zei ruangah dah a tampi hi a kal khawh lo ti si cun a pakhatnak ah planning ṭha tein ngei lo, a pahnihnak ah discipleship flow, discipleship system timi mi a sersiamnak kha an rak ngeih lo caah a si. Cucu Khrihfabu tampi hi thangṭhat nun an rak ngei ko nain tinhmi an rak ngei lo caah, planning ṭha tein rak ngeih lo caah khan an rak zor tawn, a kal kho lo. I ka tlangtar te hi mah te hi tutan ah vun i cin kan piak ding i vun ka cin piak kan piak lo tiah ka van duh ngaimi cu mi sersiam, hruaitu chuah, zultu ṭha karhter, build people right, raise leaders, multiply disciples. Mah te hi tlang ka tar lengmang mi si. Mah te kha zaangfahnak tein minung sersiam, hruaitu chuah, zultu ṭha karhter timi kha nan lungchung tiah nan lungchung te van i cin kan u law tiah sawm kan duh hna. Khrihfabu chungah master plan tinhmi planning a um khawhnak ca dingah, mi i sersiam a um khawhnak ca ding hi a tlangpi in mah panga um hau. A pakhatnak ahcun theihnak ti si in know Christ, Pathian theihter kha, thawngṭha theihter kha pakhatnak ah kan rian a si. A pahnihnak ahcun ṭhannak si, kan theih lawng si loin Khrih nun in kan ṭhan ding kha a pahnihnak ah a si. A pathumnak ah ṭuannak, serve Christ, Khrihfabu chung a lamkip in ṭuannak. Cun panganak ah hruainak, pakhat le pakhat hruaitu ṭha kan i chuah khawhnak ca dingah i hruainak a si. Cun a donghnak cu karhternak, zumtu tampi kan karh khawhnak ca dingah rianṭuannak kha a si. Hi panga hi discipleship, minung i sersiamnak, Khrihfabu amaru ah a biapi tukmi a si ti kha thazaang pe kan duh hna. A pakhatnak a tlangpi in Khrihfabu master plan kan hun suai hna lai. Simple master plan kan suai ti hna lai. Pakhatnak, Nazarene preschool tiang hi a um hau. Cu nih aa tinhmi cu biakinn ah biakinn theihter, thlatlakter. Ngakchia vialte an no lio te biakinn phakpi, nu le pa nau nau no ngeimi hna biakinn ah an thla tlakter. Nursery le preschool nih aa tinhmi si. Biakinn ah nu buangro ngakchia a ngeimi paohpaoh thlatlakter, theihter kakha nursery preschool. Cun kum nga 12 tangcheu in tangria tiang nih an i timh dingmi, kan i timh dingmi cu an zumhnak hrampi fek tein ser, build a strong foundation of faith. Cucu pakhatnak ah cu cu kan goal si awk si. Kan tin dingmi area pawl hna cu pali in ka hun ṭhen i Pathian sinak, Pathian a attribute, Pathian sertu sinak, dawt dawtu sinak, ngaithiamtu sinak, a ṭhawngmi lianngantu, zeizong vialte theitu sinak theihter, Bible tuanbia tampi in theihter hna. A hla si khawh si ahcun tangcheu in hin tangriat tiang ah hin Bible Genesis in Biathlam tiang an theih ding ah cawnpiak hna, lesson ṭha te tuahpiak hna. Kan mino tampi hi ka zawn a chim ka duhmi cu zeiruang ah dah thawngṭha kan ngeih khawh lo ti si ahcun Bible kan theimi a tlawm tuk. David timi lawng kan thei le David na zei na tuah ti kan thei ti lo. Joseph kan ti le thong a tlaknak lawng kan thei le Joseph a u le nih an rawinak, Benjamin a dawtnak hna kha kan thei ti lo. Bible tuanbia tampi rak theihter kha biapi tuk cu. Bible hla tampi rak thiamter, thlacam nun hna rak ṭhanter kha a biapi tukmi si. Hi mah pawl kan tuah khawhnak ca ding cu step pathum in a um. Pakhatnak ah awareness, theihternak um hmasa hau. Bible tuanbia hrimhrim kha tlamtling ti an theih khawhnak ca dingah cu kum riat chungah cun planning ṭha te suipi hna, Bible action song tampi chimh hna, nunchan ziza tampi chimh hna. Chimh lawng a za lo, panin understanding fianter hna, an theimi an fian khawhnak ca dingah Pathian ho dah si, Jesuh nih zeidah tuah timi, sualnak zeidah si timi fiannak ca dingah chimh hna. Cun a donghnak step pathum, respond, anmah lei in van leh venak, anmah lei van tuah venak, van cawlcangh venak kha. Hi pathum hi children ministry ah cu um hau. A pahnihnak ah high school ministry, kum 13 16 kar ah kan i tinh bik dikmi cu Khrih thawngṭha co in Khrih ca a nungmi minung ser. Khrih thawngṭha an theih khawhnak ca dingah high school ministry hi kan maru si awk si. Caan tampi cu mino ah thawngṭha kan chim ṭhan tikah mino mino ah hin kan tlai cang. High school an kai lio ah hin thawngṭha an cohlan ding kha an maru si. Thawngṭha an cohlannak ca ding lam lam thawngṭha tuahpi, camping tuahpi, a lam kip in thawngṭha bia, Khrih ah identity, Khrih chungah nunnak, Khrih chungah sinak hna kha tampi theihter hna, sual, the conscience, the consequence of sin, sualnak ṭih a nunnak, sual man thihnak a sinak hna kha chim ding kha high school ah hin a muru si. Step pathum ah van um ve. Step pakhatnak ah foundation, a hrampi thawngṭha theihter hna. A pahnihnak an theih an theih lawng za lo, thawngṭha in nunpi hna. A pathumnak ah cu an nunmi cu keimah hi thawngṭha keimah ta si timi ownership timi keimah ta si ti ve nak, Khrihfabu hi keimah ke innchungkhar an si ti theihter ve nak, hngalhter ve nak, ownership keimah ta ti ve nak kha um hau ti kha a si. A pathum a pathumnak ah youth ministry, mino nih kan i tinh dingmi a hrampi a goal cu Pathian mi sersiam in Khrih pum ṭhanter le thawngṭha aupi. Khrihfabu ah mino hi cu thawngṭha aupi cang ding kan si. Mission a kal cang ding kan si. Khrihfabu a lamkip ah guitar tum dingmi, music tum dingmi, Sunday school siasiam ah ṭuan dingmi, Khrihfabu nih a herhnak tinak poah ah rian ṭuan dingmi kan si cang. Thawngṭha sawsawh chim men kan si ti lo. Kannih cu equipping si cang, discipline, thlarau thleitai tampi kan ngeih khawhnak ca dingah i sersiam caan si cang. Midang he hawikom caan si cang. Midang nih zeitindah an cawlcangh ve ti hngalh caan si cang. Cucu discipleship plan kan van suai ṭhan si. Pakhatnak ah mino cu equipping a si, minung sersiam an si. Bawipa nih thlarau laksawng a pekmi hna kha an thlarau laksawng hngalhter hna, an hngalh lawng si loin cu laksawng cu ṭhanpi hna. A pahnihnak ah service cu an thlarau laksawng an hmannak dingah hmunma serpiak hna. Ministry tampi kan tuahmi hna hi a rak ṭha tuk. Mino tampi an pahrang na hman khawhnak hna. Tu zong IT media minung 40 leng kan um. Music tummi hlasami he Bawipa ṭha tuk. Kan mino tampi an pahrang na hmang kho. CE zong a tampi na hmang kho. A ṭha tukmi si. A donghnak ahcun evangelism thawngṭha aupi dingmi mission hna kal dingmi kan si cang kan nih cu. Cun adult ministry hi patung no, nutung no, kan pa le pawl, kan nu le pawl hi nihin in tinh dingmi si. Ṭha te van i cin kan nan nih cu Khrih zultu ṭha sinak in a puitlingmi zumtu nan si ding si cang. Nan puitling lawng si loin midang a sersiam kho ṭhantu ding zumtu Khrih hnu zultu nan si ding ka si cang. Cu zeitin nan tuah lai? Pakhatnak ah kan focus dingmi area cu kanmah le kan innchungkhar in kan thawk lai. Khrihfabu pi siseh vawlei kan nunnak hi Bible mit in vawlei kan cuan hna lai. Cun thawngṭha aa nunpi dingmi, peknak nun a nunpi dingmi le mi a cawnpiak kho ṭhan dingmi kan si awk kha a si. Cucu step pathum kan kan van ṭhen ṭhan lai. Pakhatnak establish until establish cu kan zumhnak tlaihtleng basic doctrine vialte hi kan nih vialte kan fian hau cang. Zeiruang dah thum pathum kan zum, zeiruang dah pafa thiangthar tipil kan nin te hna zong kan fian bak hau. Kan nih maw Baptist kan zumhnak zei sisat dah si ti zong kha kan i fian hau cang. Cu kan i fianmi cu pahnihnak ah equip minung sersiamnak ah kan hman lai. Kan fa kan nau le kan kan i cawnpiak hna lai. Cu pathumnak multiply mi karhter ding hruaitu ṭha tampi a ser dingmi kha kan si ti kha rang nawn ka van chim. Donghnak ah hruaitu vialte hi kannih kan i tinh dingmi cu a puitlingmi Khrih ah a nungmi minung tampi a sersiam cang dingmi kan si. Khrihfabu ṭha te zohkhen dingmi le servanthood in Khrihfabu zohkhen dingmi kan si. Hihi keimah ka pum hi vun ka zoh hmanh law thingkung ka si. Mino cu ngakchia hi thingkung hram an si. A hrampi hi foundation thlaici a foundation hi kan fale kan nau le an san su kai mi ka mu nan kedan kha a hrampi van ruat ko. Ca pahnihnak ah mino hi a trunk a tungpi khi a ṭhawnnak pi khi mino kan si. Cucaah Khrihfabu ah mino hi a ṭhawnnak a ummi kan si ti lungput kan ngeih awk si. Khoika ko khoika poah a ṭuan dingmi kan si. Mino titik an tung no patung no nan i tel ve mu. Mah cucun a branches khi a zei kan ti lai, a ṭengnge pawl kha kan nu bu te hna, men ministry te hna nan si. A ṭengnge kha thei a tlai nak ca dingah a va khi a va ṭengnge a va tuahtu kan nan si. Va le zu zong nih an rak rat i an ei ding kha si. Cun hruaitu cu a donghnak ah fruit a thei chuahnak ca dingah ti toihtu a thlawhpiaktu kha kan si awk a si. Kan hrampi Sunday school kan kan nu mino hna hi a ṭhuang a ṭhawnnak a ṭengnge kha nu le pa nan si. A theitlainak ding hi kanmah hruaitu kan si timi nan philh lo dingah thazaang pe kan duh hna. Kan hrawmmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.